Lektioun 5, D'Deeg, d'Méint, d'Zuelen, d'Auerzäit. Méindeg, Dënschdeg, Mëttwoch, Donneschdeg, Freideg, Samschdeg, Sonndeg oder Méinden, Dënschden, Mëttwoch, Donneschden, Freiden, Samschden, Sonnden oder Méindes, Dënschdes, Mëttwochs, Donneschdes, Freides, Samschdes, Sonndes. Januar, Februar, Mäerz, Abrëll, Mee, Juni, Juli, August, September, Oktober, November, Dezember, d'Fréijor, de Summer, den Hierscht, de Wanter. Kardinal, Eent, zwee, dräi, véier, fënnef, sechs, siwen, aacht, néng, zéng, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 30, 40, 50, 60 oder 60, 70, 80, 90, 100, 200, 3.000, 10.000, 100.000, eng Millioun, 21, 32, 53, 77, 388. Oppassen, zwee oder zwéi Männer, zwou Blummen, zwee Kanner, fir zwéi schaffen. Ordinal, den éischten, den zweeten, den drëtten, de véierten, de fënneften, de sechsten, de siwenten, den aachten, den néngten, den zéngten, den eeleften, den zwieleften, den dräizéngten, de véierzéngten, de fofzéngten, de siechzéngten, de siwwenzéngten, den uechtzéngten, den nonzéngten. Ordinal plus sten, den zwanzegsten, den eenanzwanzegsten, den zweeanzwanzegsten, den honnertsten, den dausendsten, den honnertdausendsten. De wéivillte si mer haut? Haut si mer den zwanzegste September 2009. Hien ass den 22. Mäerz 1978 gebuer. Wéivill kascht dat? Dat kascht 20 Euro an 99 Cents. D'Auerzäit, Wéi vill Auer ass et, wann ech glift? Oder Wivill Auer ass et, wann ech glift? Et ass 9 Auer moies. Et ass 5 op 9 oder 9 Auer 5. Et ass véierel op 9 oder 9 Auer 15. Et ass 20 op 9 oder 9 Auer 20. Et ass 5 vir hallwer 10 oder 9 Auer 25. Et ass hallwer 10 oder 9 Auer 30. Et ass 5 op hallwer 10 oder 9 Auer 35. Et ass 20 vir 10 oder 9 Auer 40. Et ass véierel vir 10 oder 9 Auer 45. Et ass 10 vir 10 oder 9 Auer 50. Et ass 5 vir 10 oder 9 Auer 55. Et ass eng Minutt virun 10 oder 9 Auer 59. Et ass 10 Auer moies. Moies, mëttes, nomëttes, owes, nuets. Entschëlleg Jérôme, wéi vill Auer ass et wann ech gelift? Et ass véierel op 9. Oh mei, da muss ech mech tommelen. Firwat? Well ech hunn an enger Véierelstonn Rendez-vous beim Coiffer. Ass dat da schlëmm, wann s de eng hallef Stonn ze spéit kënns? Jo, dat ass ganz schlëmm, well um hallwer 12 fiert mäin Zuch op Bréissel an dee waart net op mech. Wéini kënns de dann zeréck? En Donneschdeg den Owend um 5 op 8. Kënns de mech sichen? Neen, dat geet net, dann hunn ech Cours. Bis wéi vill Auer hues de da Cours? Bis 20 vir 10 owes, an dono gi mer nach een huelen. Dat gëtt tatsächlech näischt, den Zuch kënnt schonns um 5 op 8 owes op der Gare un. Wat méchs de dann de Weekend? Da sinn ech doheem. Ma da komm mir ginn eis Rendez-vous fir e Samschdeg den Owend um 8 Auer. Ok, dat ass eng gutt Iddi. Bis dann. A war. A war.